Pamiarsa, limbaknyane varian Omicron ngawinang Desa Adat Sayan nincapang malih protokol kesehatan ring wewidangan soang-soang. Sakadi sane kalaksanayang oleh Desa Adat Gumung, Sayan rajeg ngamargiang prokes antuk nes panglalah virus Omicron miwah COVID-19. Bendesa Desa Adat Gumung I Nengah Darya maosang risampun limbaknyane COVID-19 ring tengahing krama, paiketan saking desa adat sampun ngamargiang makudang-kudang pangupaya antuk nes panglalah virus inucap. Minakadi magiang masker, hand sanitizer, disinfektan, nglaksanayang penyemprotan ring genah umum, tur ring jero wiadin paumahan krama. Pangupaya inucap taler maprakanti sareng Satgas Gotong Royong Desa Adat miwah Desa Dinas. Darya ngwewehin paiketan dane taler rajeg ngicen pangruhan saha sosialisasi majeng krama indik COVID-19. Dane nlatarang pamekas ring pamargin upacara agama kantun lantur kamargiang, nanging kamargiang pawatesan antuk nambakin pupulan krama. Kantos mangkin krama kakantenang kantun disiplin lebang prokes. Ring galah pungkuran, paiketan dane ngaptiang mangda samian krama sayan disiplin prokes sajeroning nambakin panglalah virus. Napi malih rauh mangkin sampun embas varian Omicron. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.